haino hai tibrajuk khoroksa romprek jakha salsi barlaya tibrajuk rok romprek jakmani tamo ongkha o tipra hawa tongnai rok ba tibrajuk rok ba tipra hawa tongoi nijini hawa tongoi nijino satok jagui tongo bwtui khetai tongsinai lukurok businani nangkha sinani nangkha thansa ongnani nangkha tipra hani je raidak kerang rok no kaham ke nainani nangkha naikolnani nangkha silai kol jagui tongoibo bwthar jagui tongoibo sal gothang gothang romprek jagui tongoibo kono justice maya tipra hawa tini bo haino hai koktman bisingtui saimanka muslim dofani borok rok kaisa tipra sa bosongni tipra jugno kwai khagnai hinui kamla tlangoi thangoi din hajira tlangoi thangoi phiaba yaguloke bono rep khainani nangkha rep khainani naikha tiprasa kami amchaini lukurok bai manjaka jodi si nugya tiprasa lukurok ba kami amchaini borok sia hangkai haino hai tiprasani mangthoi si man khamung tipra jungni mangthoi phaidi hingkai koktman bisingtui tamta fatika chengnai tonglayano gomti tv ni bisingtui joyakari nai tongdi gomti tv matang narang parao group de maino lebar de maino koi luk ni ma ang chongbai dol da thani ma to samao abong ke bongsawo lebar kroi salu jim sari nai ang thanai nu phai pai nai de abo bosta koi bosta baw ma pai ang pini salu ji ba chongba 300 riu aro gonta ni kam luk nai phai nai rno abong ke ang thanai nu le phai pai ang nai bosta se নাম কওছে তোমার নাম কি Abdul Hanan বাড়ি কই bari lo gonditila গন্ধিতিলা আর তোমার নাম Ono Abdul Hanan বাড়ি Assam আসাম আসাম কোন জায়গাতে Somunagar হ্যাঁ গ্রাম Somunagar সমুনগর কোন পিএস পড়ছে পোস্ট অফিস কটামনি পোস্ট অফিস কতামনি তে তোমরা তোমরা কে মারছে ওই আদিবাসী কোনখানে আদিবাসী তিসামার তৈসামা এখানে এই মেয়ে তারে নিয়া কিতা করছে তোমরা আমি তারা কইছে লেবারের লগে লেবার লইবার লগে কইছে তারা লেবার তারা লইছে লেবার আমি তারা কইছে লেবার একজন লাগবো এখানে সরকারি লোক করবার লগে তারা কইছে আচ্ছা আমি লইব কইয়া তারা লইছে अच्छा nin mua nam de yo लेबर मैया ने लेबर मैया संदर